aleykum, aziz teleseyirciler! Haberler informatsion taqımı soñki adiseleri aqqında öz levhalarında tarif etecek. Studiyada men, Fadime Seytmamut çalışam ve bugün böyle malümatlar haberler programmamızda taqdim etile. Frenkistan prezidenti saylavında birinci turnıñ neticeleri ilân etildi. Qırım yolbaşçısı ve Devlet Dumanıñ mebusı Ruslan Balbekniñ qoltutuvı ile Qarasuvbazarda yaqın vaqıtta yañı sportzal açılacaq. Rusiye prezidenti ögünde Milletlerara munasebetler boyunca şuranıñ azası Eskender Bilâlov Aluştanıñ Aqsaqallar şurası ile körüşti. Kefede añaneviy Cumhuriy Kefe gülleri serlevalı yarış-festival olıp keçti. Bu ve diger vaqalarnı haberler yayınımızda seyir etiñiz. Frenkistan prezidenti saylavında birinci turnıñ neticeleri ilân etildi. TASS agentligi haber etkenine köre, ğalebeni Vperyod serlevalı areketniñ lideri Emmanuel Makron qazandı. İnsanlarnıñ 23,75 fayızı oñay reylerni berdiler. Ekinci yerge alıp, ekinci turğa keçken Natsionalnıy front areketiniñ reisi Marin Le Pen reylerniñ 21 ve 53 fayızını elde etti. Ekinci tur mayısnıñ yedisinde olıp keçecek. Onıñ neticeleri nasıl olsa da, bu saylav tarihte qalacaq. Eger Le Pen ğalip çıqsa, ilki de qadın memleket yolbaşçısı olacaq. Eger ğalebeni Makron elde etse, o Frenkistan tarihında eñ yaş prezident ve Yevrosoyuz memleketleriniñ eñ yaş lideri olacaq. O, 39 yaşında. Qırım Cumhuriyeti daima rusiyeli qalıp, iç bir vaqıt milliy alâmet boyunca bölünmeycek. Bu aqta Qırım yolbaşçısı Sergey Aksönov haberdar etti. Qırımnıñ başı Amerika Qoşma Ştatlar prezidentiniñ sabıq mesleatçısı Qırımnı rus, ukrain ve qırımtatarlar arasında bölmek teklifini tefsir eterek bunı bildirdi. Sergey Aksönov qayd etkenine köre, yarımadamızda milletlerara munasebetlerniñ eyileştirilüvi boyunca işler faal tarzda alıp barıla. Qırımda üç, yani rus, ukrain ve qırımtatar tilleri devlet tilleri dep sayıla. Diger devletler bu qadar devlet tilleri ile maqtanıp olamaylar. Yaltada Amerika Qoşma Ştatlarınıñ otuz ekinci prezidenti Franklin Delano Ruzveltke tantanalı şekilde abide açıldı. Eykel onıñ adını taşığan soqaqta qoyuldı. Büst ta keçken asırnıñ ortasında Aqyarnıñ eykelcisi Konstantin Koşkin ile yapılğanı sebebinden müzey arhivlerinde saqlanıla edi. Bizim televizion taqımımız de bu tedbirde bulundı. Tafsilâtlıca Ayşe Şulakovanıñ levhasında. 1945 senesi Yaltada olıp keçken tarihiy konferentsiya iştirakçisiniñ hatırasını ebediyleştirilüvi Ruzvelt adına soqaq künü çerçevesinde keçirildi. Amerika Qoşma Ştatlarınıñ otuz ekinci prezidenti adını taşığan Yaltanıñ eñ birinci soqaq bugünki künde sabıq Sovet meydanda yekânedir. Prezidentke büst qoyulmasınıñ teşebbüsçileri şeer cemiyeti oldı. Franklin Ruzvelt öyle bir siyasetçi edi ki, o memleketiniñ menfaatlarını qorçalamaqnen birge Sovet Birliginen işbirlikke ıntıla edi. Tamam Ruzvelt devirinde ideologik ve siyasiy añlaşmamızlıqlar faşizm ile küreşte Amerika Qoşma Ştatlarına SSSRnen birleşmege keder etmedi. Böyleliknen, abide Ruzvelt yigirminci asırda barışıq, serbestlik ve demokratiya saqlanıluvında müim isse qoşqanı içün tiklenildi. Dostijeniye etogo çeloveka vkupe s drugimi gosudarstvennymi deyatelyami yavlâyatsa dlâ nas osnovopolagayuşim v vırabotkê teh ili ınıh reşeniy, v dostijenii mira, stabilnosti i sohraneniya, prejde vsego, drujeskih vzaimootnoşeniy mejdu samımi bolş, ne tolko samımi bolşimi stranami, samımi moguşestvennymi stranami, no v tom çisle i uvajeniye k suverenitetu samıh malenkih stran. V obşem-to, v dannom sluçaye ya şçitayu, çto takoy praznik, kotorıy yavlâyatsa ne tolko, skajem, znakovım dlâ Krıma, dlâ Yaltı, koneçno, prejde vsego, no dlâ Krıma i dlâ Rossii, ya şçitayu, çto, navernoye, dlâ mira. Mı. Tantanalı tedbirde Amerika Qoşma Ştatları, Büyük Britaniya, Frenkistan, İrlandiya, em de başqa çetel memleketlerden musafirler iştirak ettiler. Bu üçünci Yalta halqara iqtisadiy forumnıñ iştirakçileri ediler. Nyu-Yorktan kelgen adliyeci terciman Julian Lowenfeld Yaltada onı sıcaq qarşılağanı içün çoqtan-çoq teşekkürler bildirdi. Ya prosto gorjus vami, çto vı, nesmotrâ na to, çto seyças proishodit v mire, sobralis Ради американского президента. И я хочу вам сказать, что есть, да, вот эта конфронтация между нашими странами на каком-то высшем уровне, но вот здесь, на этой улице, будет памятник представителя другого, другой Америки. Америки сострадания, дружбы, щедрости, доверия. диалога. Спасибо вам за ваш незабываемый теплый прием. Да здравствует Ялта, да здравствует Крым, да здравствует Россия и да здравствует Америка. Büyük Britaniyanıñ Mustaqillik firqasınıñ azası Riçard Vud Yaltanı pek begengenini bildirdi. Меня поразило, что в Крыму и в том числе в Ялте живут люди, объединенные общей идеей. Как и много лет назад, когда здесь собрались лидеры трех крупных государств, чтобы определить судьбу мира. Так и вы, жители Крыма, несколько лет назад выразили свою волю и определили свою судьбу. Продолжайте и дальше идти в выбранном направлении. Çeşit memleketler arasında ziddiyetler barışıq yolnen çezilüvi ve şimdiki sanktsiyalarnıñ red etilüvi aqta Frenkistannıñ sakini Jan-Pyer Toma da söz yürsetti. Я искренне надеюсь, что представители США и других стран, которые поддерживают санкции против России, в скором времени откажутся от этого и будут сотрудничать с Россией, одной из самых великих стран мира. Tedbirniñ itibarlı musafiri Rusiye Federatsiya prezidenti ögünde Qırım Cumhuriyetiniñ daimiy temsilcisi Georgiy Muradov çıqış vaqıtında halqara munasebetlerde konstruktiv subette çağırdı. Bunen bir sırada çeşit körüşüvler ve konferentsiyalar tek barış vaqıtında ötkerilmesine ümüt besley. В Ялте состоялся очень крупный по российским масштабам Ялтинский международный экономический форум. Лозунгом этого форума стали слова «сотрудничество, а не конфронтация». Да, наш мир переживает непростое время, когда возросла серьезно напряженность в международных отношениях. Поэтому для нас важно именно делать акцент на сотрудничестве, к которому стремился и президент Рузвельт. Franklin Ruzveltke bağışlanğan abideniñ açmaq aqqı Yaltanıñ merine Andrey Rostenko ve soqaqnıñ imaye şurasınıñ reisine Vyaçeslav Kuraşinge berildi. Ruzveltke bağışlanğan eykel taa 1960-ncı senesi Aqyar eykelci Konstantin Koşkin ile yapılğan edi. Büst devamlı vaqıt Livadiya sarayınıñ yedeklerinde saqlanıldı. 2005-nci seneden soñ ise bir de bir Yalta musafirhanesiniñ müzeyinde bulundı. Sovet avtopromnıñ 20 retro arabalarınıñ avtoyürüşi bayramnıñ eñ parlaq qısımı olıp qaldı. O, üçünci Yalta halqara iqtisadiy forum çerçivesinde ötkerildi. Er bir maşnada dünyanıñ çeşit memleketlerinden kelgen forum iştirakçileri otura edi. Ruzvelt adına soqaqnı keçken soñ arabalar Yaltanıñ yalı kenarına yol alıp, tedbir Livadiya sarayı yanında yekünlendi. Ayşe Şulakova, Dmitriy Nizovoy, Millet içün. Dağıstanda mektepte patlav yüz berdi. Granata patlav neticesinde sekizinci sınıf talebesi elâk oldı, umumen 11 talebe zarar kördi, dep bildirdi cumhuriyetniñ İçki işler nazirligi. Belli olğanı kibi, sekizinci sınıf talebesi mektepke granata ketirdi, bunıñ neticesinde patlav yañğıradı. Qarasuvbazarda yaqın vaqıtta yañı sportzal açılacaq. Bu yerde balaçıqlar küreş ile bedava oğraşacaqlar. Mında episi şaraitler yaratılacaq. Bundan ğayrı, balalar içün trenajörlar ve sport levazinler yerleştirilecek. Bu leyha Qırım yolbaşçısı ve Devlet Dumanıñ mebusı Ruslan Balbekniñ qoltutuvı ile yerine ketirile. Ğaye olimpik çempionı Rustem Kazakovğa ait. Qarasuvbazardan bizim mühbirimiz Nariman Tarsinova tarif ete. 20 yıl devamında Qarasuvbazarnıñ sportçıları suvuq ve şaraitsiz sportzalda oğraşmağa mecbur ettiler, amma endi olarnıñ böyle binası bar. Kelecekte mında tamir işleri ötkerilecek. Serbest küreş boyunca idmancı Murat Cabarov ayta ki, şeerde iç bir abadanlaştırılğan sportzal yoq. 20 лет добивались вот этого, наконец-то добились, конечно, все рады. Спасибо Яночкине, спасибо Руслану Исмаиловичу, Рустему Казакову, которые вот помогли вот для детей именно сделать спортивный комплекс, единственный Белогорск, который сейчас будет. Вот, и будут все ребята здесь заниматься, я думаю, вырастут чемпионы мира и Европы тоже, потому что у нас уже трое выступали в чемпионатах Европы, но вот заниматься нам негде. Занимались до этого в подвале 20 лет. Sport ile oğraşmaq içün şaraitler olmağanına baqmadan Qarasuvbazar şeerinde ve rayonında yaşağan balalarnıñ sport ile oğraşmağa avesligi büyük edi. Çoq yıllar devamında mında terbiyelengen çempionlarnıñ ve çeşit yarışlarda mukâfatlar qazanğanlarnıñ sayısı az degil. У нас шесть мастеров спорта, это ну, с, отсюда, которые с Белогорска вышли, и четыре участника Европы. Это все вот здесь в Белогорске проходило, и мы тренировались в подвале. Не было никаких условий, была сырость. Света не было, вот так и мы тренировались. И на ковре, этот ковер нам подарил Рустем Абдуллаевич Казаков, вот благодаря его ковру мы вот здесь вот э, тренировались. Даже мечтать не могли, что у нас будет вот такой зал, даст Бог, если будет все нормально, здесь будут два ковра лежать, условия будут. Kelecek sportzal binasında evelleri raypo yerleşe edi. Endi bu bina memuriyet mülkiyetine keçirildi. Yaqında mında tamir işleri becerilecek, pencereler deñiştirilecek, qızdıruv yapılacaq, sanuzel ve duş qoyulacaq, ana-babalar içün beklev odası teşkil etilecek. Данной программой мы пытаемся вот создать возможности, когда спортзалы идут навстречу нашей талантливой молодежи, вот тем самородкам, которые находятся где-то в отдаленных там поселениях Республики Крым. Вот, поэтому готовы прийти в каждое село, то есть в каждый населенный пункт, для того, чтобы наши крымчане то есть, могли понимать, что есть возможность получить высокие там, достижения в сфере спорта. Bugün sportzalda Devlet Dumasınıñ mebusı Ruslan Balbek ve olimpik çempion Rustem Kazakov memuriyet vekilleri ve idmancılar ile körüşüv keçirdiler. Sportzalda yapılacaq tamir işler ve obyekt tapşırıluv künü aqta söz yürsetildi. День города в сентябре. И открытие этого зала ко дню города идеально в сентябре. И времени достаточно. И мы ставим И отсчет знаковость. и знаково. И в сентябре мы должны этот зал зайти торжественно. Leyhanıñ ğayesi olimpik çempion Rustem Kazakovğa ait. Onıñ fikrine köre er bir bala sport ile oğraşmaq içün er bir şeerde böyle sportzallar olmaq kerek. Во-первых, недорогой вид спорта. Маленькое помещение, где-то 20-30 квадратов, но где есть и 50 квадратов. Постелить э, ковры, и полно детей будет в этом зале. Э, Это не стадионы строить, э, не хоккейные э, площадки. В селах сейчас что творится? Нету ни помещений, ничего нету для детей. Ну что, только остается пить и курить. Поэтому у нас вот такая идея зародилась, чтобы в каждом селе сделать небольшой. Уже пять залов мы построили, понимаете? Это уже э, чувствуется, и в каждом зале по 50, по 40 детей. Приводите детей в зал борьбы. Мы все, э, дети будут тренироваться бесплатно, я вам обещаю. Er bir mesken yerge sportzal. Adlı leyha bu hayriye aktsiyasıdır. Yerli iş adamı Şevket Osmanov bu leyha aqta bilip maliyeviy destek köstermege qarar aldı. Сознательность вот э, нашего э, предпринимательского сообщества, оно э, растет и видят, что этот проект сегодня живет, и реагируют с каждым днем все больше и больше. Поэтому за это всем низкий поклон, кто прилагает усилия, кто поверил в реализацию данной программы, а мы будем создавать все условия для того, чтобы наши детишки вот на бесплатной основе имели возможность посещать такие многофункциональные современные спортзалы, где будут созданы все условия. Qarasuvbazar şeerinden Neriman Tarsinova ve Akim Bekirov. Millet içün. Aluşta şeerinde Aqsaqallar Şurasınıñ toplaşuvı olıp keçti. Rusiye Federatsiya prezidenti ögünde milletlerara munasebetler boyunca Şuranıñ azası Eskender Bilâlov bizim vatandaşlarımıznı raatsızlağan meselelerni bilmek ve muzakere etmek içün aqsaqallarnen ve cemaat erbaplarınen körüşti. Körüşüv nasıl keçti ve subet devamında nasıl mevzular köterildi, bu aqta bizim televizion taqımımız bile. Birinci nevbette aqsaqallar dua oqudılar, soñra ise kün mevzusını belgilediler. Yerli sakinler bildirdiler ki, Aluşta avtovokzalı territoriyasında arheologik tedqiqatlar keçti. Evel mında musulman mezarlığı olğan. Aqsaqallar aytalar ki, bu territoriyada mezarlar olğanını belgilemek içün abide tiklemek kerek. Em de olar haber ettiler ki, Aluştada tek bir cami çalışa. Aşa camisini ise ğayrıdan tiklemege isteyler. Вопрос Нижней мечети. Aşa cami meselesi ve onıñ yanında eski mezarlıq bar. Şimdi ise bu camini qurmaq içün sponsorlar da bar. Bundan da ğayrı tögerek masanıñ iştirakçileri oquv müessiselerinde ana tili ögrenilmesi ve toponimika meselelerini muzakere ettiler. Rusiye Federatsiya prezidenti ögünde milletlerara munasebetler boyunca Şuranıñ azası Eskender Bilâlov episi muracaatlarnı yazma şekilde qabul etip, bu meselelerni çezmege yardım etmege vade etti. Серьезный вопрос, я его знал и воспринял. Aluşta şeeriniñ avtovokzal territoriyasında olğan mezarlıq aqqında men bile edim. Bu ciddiy mesele, bu mesele boyunca çalışmaq kerek, cami qurmaq kerek. Bu sual boyunca men Qırım musulmanlar müftisi ile subet keçirecem. Daa bir qaç meseleler, bu ana tilini ögrenüvi ve toponimika. Eñ esası ise, biz biri-birimizni diñledik ve añladıq. Körüşüvniñ neticesinde daimiy areket etecek şuranı teşkil etmek qararı çıqarıldı. Bu körüşüvlerde episi istegenler halqımıznıñ meselelerini muzakere etip, olarnı çezmege imkânları olur. Biz tögerek masa ya da şura teşkil etmek qararını çağırdıq. Bu şura qırımtatar halqnıñ meselelerini çezmek içün çalışacaq. Bütünley alğanda, körüşüv semereli keçti. Eñ esas problemalar meydanğa çıqarıldı. Kelecekte bu meseleler çezilmesi içün konstruktiv iş alıp barılacaq. Sultaniye Stakayeva, İbraim Ganiyev, Millet içün. Bugün Qırım Cumhuriyetiniñ Milletlerara munasebetleri ve sürgünlikke oğrağan grajdanlarnıñ işleri boyunca devlet komitetinde kollegiyanıñ nevbetteki toplaşuvı olıp keçti. Qarasuvbazar, Qurman ve Saq şeerlerinde medeniyet bölüginiñ ve milletlerara munasebetler bölüginiñ faaliyeti muzakere etildi. Toplaşuvnıñ neticeleri aqta bizim mühbirimiz Safiye Şukurova tarif etecek. Qurman memuriyet başınıñ esabatından belli oldı ki, bu rayonnıñ sakinleri reabilitatsiyaqta vesiqalar aluvda qıyınlıqlarğa rastkeleler. Bugünki künde Qurman rayonında tahminen 2700 grajdan alâ da reabilitatsiyaqta vesiqalarnı almadılar. Alğanlarnıñ sayısı ise 1800 ni teşkil ete. Olar episi bugün endi imtiyazlarnen qullanalar. Em de rayonda ev satın aluvı boyunca iş faal sürette alıp barıla. С 2016 года в Красногвардейском районе реализуется программа по обеспечению жильем граждан из числа реабилитированных. За прошедший год было приобретено 7 квартир. В 2017 году из бюджета Республики Крым выделено на район для приобретения жилья 5 миллионов рублей. Сейчас ведется работа с сельскими поселениями по сверке личных дел граждан, которые стоят на квартирном учете. Qarasuvbazar rayonda çoq qırımtatarlar yaşay. Rayonnıñ territoriyasında 24 biñ reabilitirlengen grajdanlar yaşamaqta. Bu sene rayonda ev satın aluv boyunca programma amelge keçirilüvi planlaştıra. 2016 senesi memuriyet 4 mesken ev satın alğan edi. Olar yaqın vaqıtlarda öz saiplerine berilecek. Буквально в скором времени эти дома будут предоставлены очередникам. В комиссию по выплате материальной помощи на завершение строительства индивидуального жилого дома за первый квартал 2017 года поступило 8 заявлений от граждан, изъявивших желание получить материальную помощь. В ближайшее время комиссией будет осуществляться выезд на обследование жилых помещений для последующего принятия решений о предоставлении материальной помощи. Federal maqsatlı programmanıñ amelge keçirilüvi çerçivesinde 2018 senesi Saq rayonınıñ Orehovo köyünde 110 kvartiralı mesken ev qurulması planlaştırıla. Bu al nevbetlerni yoq etecek. Em de federal maqsadiy programma çerçivesinde reabilitirlengen grajdanlar içün evler satın alına ve mesken qurucılıqnı yekünlemek içün para ayırıla. В прошлом году администрация Сакского района и непосредственно сектором по межнациональным отношениям была проведена работа по выкупу жилья 9 семьям. В этом году планируется также около 8-9 семьям выкуп жилья по данной программе. И 26 семьям также планируется помощь материальную на достроительство дома э, и на газификацию, на проведение коммунальных услуг. Devlet milletlerara komitetiniñ reisi Zaur Smirnov haber etkenine köre, bugünki künde belediyelerniñ faaliyetinde müsbet dinamikanı qayd etmek mümkün. Сегодня говорили о том, что есть определенные сдвиги в части, например, выкупа жилья. Мы по прошлому году очень хорошо сработали. В целом, благодаря э, программе выкупа 118 семей по Республике Крым получили благоустроенное жилье. Есть перспектива на этот год, у нас 100 миллионов рублей запланировано. Аналогично мы продолжаем оказывать помощь застройщикам из числа реабилитированных народов Крыма. И 19 миллионов рублей есть в бюджете, и людям уже нужно приходить в отделы межнациональных отношений, подавать соответствующие документы для того, чтобы комиссии могли принимать решения. Mesken satın aluvı boyunca programmalardan ğayrı Devlet milletlerara komiteti gaz ve elektrik ağlarğa qoşuluvına em de suv ile teminlemek içün maddiy kompensatsiyasını töleycek. Bu sualler boyunca rayon milletlerara munasebetler bölüklerine muracaat etmek kerek. Safiye Şukurova, Ömer Mustafayev, Millet içün. Bugün Aqmescitte Qırım federal universitetiniñ kiriş kampaniyası matbuat konferentsiya devamında muzakere etildi. Onıñ ketişatında em de rektor Sergey Doniçniñ istifası aqqında da söz yürsetildi. Hatırlatamız, Qırım Cumhuriyetiniñ başı Sergey Aksönov yaqınlarda rektornıñ işini tenqit etti. Bütün tafsilâtlarnı Sultaniye Mecit bile. Matbuat konferentsiya ketişatında Qırım federal universitetiniñ rektorı Sergey Doniç oquv yurtunıñ işi ve inkişafı aqqında tarif etti. Bunen beraber o, onıñ faaliyeti etrafında peyda olğan muzakereni tefsir etti. Hatırlatamız ki, aprel 20 künü Qırım Cumhuriyetiniñ başı Sergey Aksönov Qırım federal universitetiniñ közetüv şurasınıñ reisi olaraq bildirdi ki, Sergey Doniç rektor olaraq endi işanç doğurmay ve şimdilik oña göñülli olaraq istifa aqqında arizanı yazmaq lâzimdir. Bunen beraber Qırım başı Qırım federal universitetiniñ közetüv şurasınıñ toplap bu sualni çezmege teklif etti. Toplaşuv ise mayısınıñ beşine planlaştırıla. Net привязki ko mne kak liçnosti. Nu, segodnâ Doniç, zavtra budet, nu, çto nazıvayetsâ, Petrov ili Ivanov, ne imeyet znaçeniya. Zadan vektor, vektor ne kakoy-to kuluarnıy, gde sam sebe na levom kolene çego-to napisan, napisal plan razvitiya i tak dalее. Etot plan razvitiya universiteta, on utverjden. Qırım başı Sergey Aksönov noqtaiy nazarına em de Devlet Duma deputatı, Qırımnıñ sabıq prokurorı Natalya Poklonskaya qol tuttı. Studentler özleri de rektornıñ istifasını talap etip, rektornıñ işine menfiy qıymet keseler. Ни для кого не секрет, что выделяется огромное финансирование, да, для Крымского федерального университета, в том числе общежитий, но как бы мы не мы не наблюдаем прям каких-то изменений, даже минимальных, то есть минимальных косметических условий. Что-то происходит не так, финансирование, возможно, неправильно распределяется. Вот. И мы хотим, чтобы ректор университета либо ответил, почему так, почему очень ужасные условия в общежитиях, либо просто подал в отставку, ушел. Мы знаем, как должно быть, как есть оно в других хороших институтах, как это происходит на материке и как происходит у нас. Общежития не делаются, стипендия постоянно задерживается. Во-первых, она маленькая, задержки постоянные. Аудитория – это просто кошмар какой-то, общежитие тоже. Мы недовольны, потому что мы все живем в общежитиях в КФУ. У нас мы уже 2,5 года находимся в КФУ, то есть и у нас нет никаких изменений. То есть мы ремонтируем сами свои общежития, то есть свои комнаты за свой счет мы делаем. У нас не выплачивается материальная поддержка, на которую мы подавали документы. Уже как бы вроде был подписан приказ, но нам еще не выплачено уже больше, наверное, чем полгода. То есть еще в прошлом году, в прошлом семестре мы сдавали документы. Никаких изменений нет. Öz nevbetinde rektor narazılıq köstergenler ile qonuşmağa istemeyip bildirdi ki, aktsiyanı universitetiniñ studentleri teşkil etmediler, matbuat merkezine ise Doniç art kirişten kirdi. Doniç, uhodi! Doniç, uhodi! Doniç, uhodi! Böyle şiarlar bütün matbuat konferentsiya ketişatında seslendirile edi. Sultaniye Mecit, İbraim Ganiyev, Millet içün. Qırım Cumhuriyetiniñ Federal İssaiyat hızmeti Milletlerara munasebetleri ve sürgün olunğan grajdanlarnıñ işleri boyunca devlet komitetiniñ reisi Zaur Smirnovnı müessiseniñ alâ işaretinen mukâfatladı. Bütün Rusiye boyunca köy hocalıq cedvelge alınuvı olıp keçken soñ İssaiyat hızmeti mukâfatnı tesis etti. Действительно, работа, которая проводилась в тот период, очень важна потому что все долгосрочные программы, все стратегии социально-экономического развития, как регионов, так и страны в целом, они базируются на тех цифрах, которые получает статистика в результате таких масштабных исследований. Ну и для Крыма это особенно было важным, потому что сельскохозяйственная перепись, она проводилась на территории Республики Крым впервые, она даже по слоганам проходила, вторая в Российской Федерации, первая в Крыму. Поэтому огромное спасибо Зауру Руслановичу за то, что за ту оказанную поддержку, за то, что он активно всегда откликался и участвовал в наших мероприятиях, и в круглых столах, и в конференциях, и проводилась ведомством определенная разъяснительная работа среди населения с тем, чтобы наших переписчиков с открытой душой встречали, с пониманием, открывали двери, и для того, чтобы статистика могла получить максимально правильную и достоверную информацию. Öz nevbetinde Milletlerara devlet komitetiniñ reisi minnetdarlığını bildirip, İssaiyat hızmetiniñ faaliyeti ne qadar emiyetli olğanını qayd etti. И мы готовы дальше работать, конечно, сотрудничать. Это очень важно для государства, для страны в целом. И вы очень много делаете для того, чтобы Крым максимально быстро интегрировался и в российское экономическое, правовое поле. Поэтому, конечно, все, что мы делаем, это, безусловно, общая работа на благо крымчан, на благо нашей Родины. Спасибо вам. MİA Rossiya segodnâ halqara malümat agentlikniñ baş muavini Dmitriy Kiselöv bugün Bütün Rusiye Georgiyev şeritçigi serlevalı aktsiyanı başladı. Tedbir Ulu Vatan cenkinde qazanılğan ğalebege bağışlandı. Bu yıl aktsiya bütün Rusiye subyektlerinde em de dünyanıñ 90 memleketinde keçecek. Bu sebepten bugün matbuat konferentsiya keçti. Belli olğanı kibi, Georgiyev şeritçigi aktsiyası birinci kere Afganistanda, Makedoniyada ve Çernogoriyada keçecek. Qırımnıñ rayonlarında ve şeerlerinde bu sene 120 biñ şerit darqatılacağı planlaştırıla. Aktsiyada volontörlar, cemiyet teşkilâtları ve Qırım sportçıları iştirak eteler. O, mayısnıñ doquzına qadar devam etecek. Что касается того, что будут делать волонтеры Победы в этом году. Мы уже подготовили чуть более чем 50 тысяч волонтеров во всех субъектах нашей страны. И особенностью этой акции акции этого года станет то, что волонтеры, прежде чем дать георгиевскую ленточку, они будут задавать ряд вопросов, связанных с историей этой георгиевской ленточки. Если человек не может ответить на эти вопросы, то мы будем давать вот такую листовку, где с одной стороны описана краткая история появления георгиевской ленточки, а с другой стороны памятка о том, как правильно носить георгиевскую ленточку. И, соответственно, после этого человек получит сам символ георгиевскую ленточку. К этой акции присоединяются не только наши соотечественники, но и граждане зарубежных стран, те, которые, может быть, не очень понимают и знают все о Великой Отечественной войне, но информацию они получают. И, как уже было отмечено, георгиевская ленточка становится символом борьбы с фашизмом, борьбы с проявлением всякого рода экстремизма. Поэтому, действительно, это уже символ, символ добра и символ света. Hatırlatamız, Georgiyev şeritçigi aktsiya keçirilüviniñ teşebbüsçisi RIA Novosti agentliginde 2005 sene dünyağa keldi. Ve bugün bu aktsiyada bütün Rusiye iştirak ete. Kefe şeerinde qırımtatar medeniyetiniñ añaneviy Cumhuriy Kefe gülleri serlevalı yarış festivali olıp keçti. Üç yıldan berli festivalde Qırım yarımadanıñ çeşit kollektivleri toplanalar ve öz oyunlarını taqdim eteler. Tedbirde bizim televizion taqımımız da bulundı. Kefe gülleri adlı ananeviy milliy festival fleşmob ile başlandı, anda bütün Qırım taqımları iştirak ettiler. Tedbirniñ esas maqsadı, Qırım halqlarınıñ milliy-medeniy özgünligini inkişaf etmek, qırımtatar medeniyetini ve sanatını saqlamaq, inkişaf etmek ve rağbetleştirmek, diniy tarafından da inkişaf etmek, öseyatqan nesilge maneviy terbiye bermek. Bu tedbir reabilitilgen halqlarnıñ reabilitatsiya aqta emir imzalanuvınıñ üç yıllığına bağışlandı. Zamечательный festival, respublikanskiy. Bu pek güzel festival, mında çeşit taqımlar iştirak eteler. Men bilesem, pek istidatlı balalarımız bar. Bu festival reabilitirilgen halqlar aqta emirniñ imzalağınuvına bağışlana. Ve biz köremiz, qırımtatar halqı bu parlaq ve mübbet halqtır. Tedbirniñ teşebbüsçisi Kefeniñ medeniyet evi oldı. Onıñ hadimi Velide Ablâzova ayta ki, tedbir böyle mikyazlı olacağını, yaş nesil bu qadar meraqlanacağını olar beklemegen ediler. Netice ayrette qaldırdı. Şimdiki vaqıtta festival Devlet milletlerara komitetiniñ, Kefe şeer memuriyetiniñ ve Dostluq eviniñ qol tutuvı ile ötkerile. Men böyle festivalni fleşmobnen başlamağa teklif etem. Bundan ne çıqacaq dep qorqa edim, amma üç yıldan berli bu festival ötkerile. Qırımnıñ episi şeerleri seslendiler ve beraberlikte toplanmaq maqsadımızğa iriştik. Tedbirde folklor, milliy taqımlar ve Qırımnıñ çeşit köşelerinden kelgen muzıkal iştirak etecek. Variraç adlı halq taqımı Keriç şeerini yüksek seviyede taqdim etti. Tedbirde olar Çıraq oyunını icra ettiler. Biz er yıl mında kelemiz ve çoq çıqışlar ketiremiz. Biz medeniyetimizni ve urf-adetlerimizni numayış etmek kerekmiz. Milliy oyunlarımızda ve yırlarımızda Keriçni taqdim etecemiz. Bu yılı yarış festivalge dört yüzden ziyade iştirakçi keldi. Eñ yaş iştirakçi dört yaşında, eñ büyügi ise 60 yaşında edi. Çıqışlarğa jüri azaları qıymet kestiler. Olarnıñ arasında Qırım Cumhuriyette nam qazanğan artistler, halqara konkurslarnıñ laureatları bulundılar. Olar qayd etkenine. köre, esas maqsat, milliy medeniyetke ve sanatqa sevgi aşlamaqtır. Deti vse horoşi. Men bellesem, episi balalar istidatlı ve biz, milliy medeniyetimizni ögrenmek istekleri olğanına quvanmaq kerekmiz. Eger balalarımız böyle müitte össeler, biz er vaqıt barışıqta yaşarmız. Men çoq memnunım, meni davet ettiler ve men pek meraqnen bu kontsertke baqam ve nasıl olsa da bala azır keldi, şeerden, köyden keldi, küçlü azırlandı ya da küçlü degil, amma ep bir biz bu balalarnı sanağa olğanda biz olarğa ğururnen baqamız ve daima bizim medeniyetimizni inkişaf etmege olarğa qol tutamız. Er yıl Kefe gülleri çoqtan-çoq sercini toplay. Olar qırımtatar medeniyetimiznen zevqlanmaq içün aileleri ile keleler. Endi bu tedbirler pek balaban fayda bere bizim halqımızğa. Endi ayaqqa turmağa, özümizni urf-adetlerimizni, oyunlarımıznı, türkülerimizni qaytarıp endi tiklemege balaban fayda bere. Men bek yahşı köremen böyle tedbirlerni, çaresi olsa, er vaqıt qatnaşaman. Men pek sayıp sevem halqımnı, mına bundayın işlevciler, mına pek yahşı alıp baralar, oqutalar balalarımıznı, torunlarımıznı. Milliy medeniyetni ve sanatnı rağbetleştirmek ve ileriletmek, kollektivlerni ve milliy ananelerni numayış etmek yarımadamıznıñ halqları ögünde tamam böyle vazife tura. Lilâ Vecat, Muhammed Nestorov, Millet içün. Qırım çempionatınıñ nevbetteki turında Qızıltaş futbol taqımı turnir liderleriniñ birini, yani İstoçnaya taqımını yeñdi. Maç Voinka köyünde olıp keçti, oyuncılar duyğulı ve meraqlı oyunnı keçirdiler. Maçnıñ ketişatını bizim mühbirimiz Sultaniye Seytakayeva köz etti. Futbolcılar qayd etkenine köre, birinci taymda oyun iç tizilmey edi. Küçlü yel de keder etti. Eki taqım da öz küçlerini kösterdi. Amma birinci taymnıñ ekinci yarısında Qızıltaş raqipniñ qapularına birinci dülber gol urdı. Taym bir sıfır esapnen yekünlendi. Elbette, yel keder ete. Oyun devam etmekte. Birinci golnı urdıq, bu pek yahşı. Şimdi ekinci taym olacaq. Men belesem, oyun qolaylaşır. Kontr-ucumlarnı qullanıp gollar urmaq kerek. Ekinci taym ise birinci taymdan bütünley farq etti. Ucum artından ucum ve Qızıltaş daa beş gol ura. Biz Qırım çempionatınıñ liderlerinden birisini yeñdik. Mında olar iç bir vaqıt yutquzmağan ediler. Biz ise yahşı oynadıq, güzel oyun kösterdik, planlaştırğanımıznı becerdik. İstoçnaya futbol taqımı ekinci taymda tek bir gol urdı. Ucumcı Vladislav Tsoy qayd etti ki, komanda beden ceetten azır degil edi. Neticede Qızıltaş altı bir esapnen ğalip çıqtı. Komanda Kızıltaş treniruется. Qızıltaş taqımı er kün idman keçire, biz ise keçirmeymiz. Tek 30 daqqağa azır oldıq. Qızıltaş küçke kire, taqım ileriley. Qızıltaş futbol taqımınıñ prezidenti Albert Kurşutov qayd etti ki, klub içün pek emiyetli maç keçti, çünki İstoçnaya taqımı Qırım çempionatınıñ liderlerinden biri ola. Albert Kurşutov büyük quvançını bildire, qırımtatar futbol komandasınen ğururlanğanını qayd ete. Ya gord svoyey komandoy. Men taqımımıznen ğururlanam ve bugün neticeler meni quvandıra. Qızıltaşnı futbol aveskârını ve bütün halqımıznı bu ğalebenen hayırlayım, çünki qırımtatar futbol taqımı imkânsız şeyler yaptı. O, Qırım çempionatınıñ liderlerinden birisini yeñdi. Qızıltaş içün bu büyük bir muvafaqiyet. Endi aprel otuzında Qızıltaş Yalta Avangard futbol taqımınen körüşecek. Klubnıñ reberleri ve oyuncıları Qızıltaş komandasına qol tutmaq içün futbol aveskârlarını davet eteler. Sultaniye Seytakayeva, İbraim Ganiyev, Millet içün. Şimdilik bolğan malümatlarımız edi. Bizim televizion taqımlarımız yañı malümatlar üzerinde endi çalışmaqtalar. Nevbetteki rus tilindeki çıqacaq haberlerni qaçırmañız. Onı meslekdeşim Asan Abibullayev alıp baracaq. Evleriñizge daima eyi haberler kelsin. Sağlıqnen qalıñız.